Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans cette émission Parole d'artiste, comme chaque semaine sur Kanal Austral. Ici même, Bassin Labou, ça se passe comme ça ici à Bassin Labou. Aujourd'hui, je reçois un artiste qui ne vient pas de très loin, un artiste qui se dit polyvalent avec du seggae, du zouk, il a fait quelques clips, bien entendu. Il fait partie de cette jeune génération de chanteurs qui nous arrive un petit peu de temps en temps comme ça. Il fait partie de cette découverte que l'on a chaque fois ici, chez nous, chez Kanal Austral. Je vais pas m'attarder parce qu'il est avec moi ici, il s'appelle Ayden. Comment ça va ? Sa va, sa va, ou mèm ? Ah, merci de nous faire le plaisir d'être avec nous aujourd'hui. Ou di amoin konmsa, i fo mi koz kréol avèk ou aujourd'hui. Mi gingn pa koz fransé. Ah ben, moin non pli, mi gingn pa tro koz fransé, moin, mi fé sanblan, moin, koz fransé, ouais, oui, hein. É alor, Ayden, aou sé ki ou ? Moin sé Ayden, é tout le moun i koné amoin sur les réseaux sociaux, sur TikTok, et cetera. Ouais, ouais. Mi pans ke zot la vi la repriz ke ma fé sur les réseaux avèk Jade. Mé sé gras a sa ke ma komans dan le monde de la musique é, ouais, la anshèné, an fèt. Ouais, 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 ouais. Na konbien de tan de sela, sa, avèk sa, i fé apèn 6 moi. Apèn 6 moi. Mé sé vré ke ou fé parti de sak i apèl les artistes émergents, hein, i vien komansé, koi. Ouais, i vien komansé, tout fré. Mé i vien komansé, troi klip, ou la parti for kan mèm, hein ? Si, ben, na éséy alé o mié. In klip tou lé 2 moi, koi. Ouais, nou éséy, du moin, é ankor bonpé de son, mé i pé atann 2 an, 3 an pou fé in klip kan mèm, hein ? Non, nou la pa tardé, na éséy balans, parske mi voi demoun sur les réseaux té aktif. Ouais, ouais. Na éséy balans o pli vit é le piblik lé satisfé, on va dire. Bien sûr. Ou la di amoin talèr, mé la di dan lintrodiksion talèr, ke ou lété in artis polivalan. Hein ? Ou antann par la d'in artis polivalan, parske ou fé du seggae, ou fé du zouk, mé ou la di amoin, et cetera. Et cetera, sé koi ? Et cetera, pou moin, sé, an fèt, mi lé in artis, de baz, mon stil de mizik, sé reggae, seggae. Mé apré, mé ou lé pa tro anvèr zone rouz, ou la, hein, ouais, hein. Pa tro, mé ouais. É parske amoin, mi lé in moun, mi, a lansièn. Ouais. Mi èm bien bann shanson a lansièn, et cetera. É la, ma éséy fé in ti zouk, mi voi i komans marshé sur les réseaux é tout. Ouais. Ben, lé parti, koi. In ti zouk ki apèl Si ou yèm amoin. Si ou yèm amoin, nou va fé sa talèr an live. Nou nora ankor lokazion tout au long de cette émission-là d'en parler de cette dernière chanson-là et de voir ce clip-là à la fin de l'émission. Mé ma pa fini avèk ou, parske i fo nou koz in ti pé, nou, la. I fo ke ou ésplik amoin in ti kou la mizik, la, hein, ou la arivé dopi 6 moi. Mé, hein, li té la, li, dopi avan, la mizik an ou. Oui, oui, dopi bien avan. Dopi konbien zané konmsa li té avèk ou la, dopi tan pti, ou té la ? Dopi mi lé né, on va dire. Dopi mon papa té avèk gro, gro sono la mézon. Hein. Toujour été dan le monde de la musique. Apré, na éséy suiv lé rasine, on va dire. Hein, hein. Apré, voilà, é ma éséyé. Ma di de baz, mi lé pa shanté, mi lé koifèr. Koifèr. Ouais, mi lé koifèr de baz. Ouais, ouais, fé in ti koukou a Calix. Calix ki rogard anou. Le koifèr. Parske Calix, li vien koifé avèk ou. Voilà. Ouais. É ouais, de baz, mi lé pa shanté, mi lé koifèr, mé sété in moun, sa mavé bezoin éksprim amoin. Oui. É dalon amoin, in soir, la di, ben, anou éséy fé in ti son. Kom par azar, linspirasion té la, na éséy fé in son, la marshé, demoun la été réaktif sur les réseaux, na balansé. Ah, ouais, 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 ouais. Mé la sort de nulle part, an fèt. Le premier son qu'on a fait, le premier clip, parce qu'on en a trois, hein, ce qu'on va voir tout à l'heure, c'est la troisième, hein, mais le premier, c'était quoi, ça ? Le premier clip, c'était avec Jade, c'était Ayden. Ouais, ouais. Sa, lanèkdot, li lavé fé in son. Ayden, mé ou apèl Ayden ? Ouais, voilà, voilà, justement. Mi vien la-dsi. Mavé fé in son, é li lavé fé in son. É le son i apèl Ayden. Ouais. É kom par azar, mi voi sur les réseaux, ben, moin, mi apèl Ayden, du kou, ma di, mi sa fé in repriz sur le son. Du kou, pou sak i koné, dan le shanson, mi la sit son non, li la sit la mienne. Ben, la, i spas konmsa. An a cappella, ou pouré éventuellement nous faire un petit bout de ça ? Alé, an a cappella, alé, an a cappella, Richard, là, ouais, juste pour le plaisir des gens qui nous regardent sur Kanal Austral, là. Atann, atann. Ouais. Sak i koné, sé, ma oubli le son. Ou oubli le son, ou oubli le son, hein. Mais les textes, il y avait quoi comme texte là-dedans ? Atann, mi éséy réfléshi. Oui. Atann, mi di aou. Souvan, i vien pa tout d'in kou, sa, konmsa, i fo in ti pé de tan, konmsa. Alé, alé, lé parti. Lé parti. An a cappella. Oui, lé vré ke ma tou gashé, yeah. Ma pa ditou fé dé zéfor pou nou dé. Lé vré ke défoi lété konpliké, mé nout bann souvenir i ant mon pansé. Rienk an étan dan out bra mi té konblé. La vérité zordi sé ton kèr ke mi vé. Ma parti, oui, ma fé le mové shoi, s'il te plaît, Jade, oubli pa moin. Ah, d'accord. Et Jade, c'est qui ? Jade, c'est la chanteuse. D'accord. Ok, c'est vraiment un duo, voilà, voilà, c'était le duo de Jade et Ayden. Presque un featuring aussi, comme on pourrait dire, c'est exactement ça. Ici. Mais qu'est-ce qui inspire pour écrire la chanson ? Toujours l'amour, parce qu'on a l'impression que dans bonne chanson, on parle beaucoup d'amour quand même, hein. Mi parl bonpé d'amour. Apré, sé in véki. Ou la véki. Tout mon bann shanson, sé in véki de sak ma pu viv. Presque à la limite une autobiographie, voilà, presque à la limite, sé sa. Ou révèl dan bann tèks mizikal. Tout mon bann tèks, sé in pasaz de mon vi ke la éspasé. Ouais, ouais. Sé in trik ke mavé su le kèr, mavé bezoin éksprim amoin. É le sèl moiyin d'éksprim amoin, bin, sété la mizik. Ouais, ouais. Konmsa, bin, sa pa, konpran sak mi vé dir, sa éksprim amoin dan dot shoz, bin non. Moin, mon trik amoin, sé di lé jan sak mi pans. É apré, na dé jan, i konpran mon zistoir, i adèr avèk mon zistoir, bin, zot i èm, épi voilà, koi. Dakor, in. Papa, momon lé dakor ? Papa, momon lé dakor. Dakor, mé sé inportan. Ma mèm fé in shanson su papa, momon, in. Ah bon ? Ouais. Dakor, alor, bon, lokazion de refèr sa la proshèn foi. Mé la, nou sa fé tout de suit la shanson, in, Si ou yèm amoin, in, ou sera an live dirèkteman, épi apré, moin, mi sera a la gitar, in. Épi, nora in voi off osi a larièr, in. Èl la di konmsa ke rès a larièr, direktris artistik. Direktris artistik, lé bon, OK. Nou sava tout de suit ? Alé, nou sava. Bon, si Richard lé pré, tout lé pré, ou pous la tab, é apré nou revien dan in ti instan, in. Mèrsi azot, big up azot. Mintnan li la pran mon plas, mi gard aou fé ton vi, mé bon mi fé avèk. Ma pa kalkil aou, ma pa zap aou, la rou la tourné, tourné. Mi avèk ou ma la dékoné, mi regrèt sa tou lé zour, mi tousèl fas a moin mèm. Dan tousa le mal sé moin, sé moin, sé moin. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Ma pa anvi pèrd aou. Sé ou é moin épi basta. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Ma pa anvi pèrd aou. Di pa moin lé tro tar, sé èk ou mi vé lové. Le karma la fé son travay, dopi nout relasion mon tèt i travay. Nou koné kosa nou pèrd, mé zamé sak nou gingn. Dan mon vi touzour été aou mèm. Nou bann souvenir sé èk moin mèm. Mi koné ke ton kèr i bat pou moin. Dan mon vi lavé rienk aou mèm, rienk ou mèm. In moun konm moin na rienk inn, rienk inn mèm. Ou va rès k'in pasé anvolé, mon bébé. In moun konm moin na rienk inn, rienk inn mèm. Ou va rès k'in pasé anvolé. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Ma pa anvi pèrd aou. Sé ou é moin épi basta. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Ma pa anvi pèrd aou. Di pa moin lé tro tar, sé èk ou mi vé lové. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Ma pa anvi pèrd aou. Di pa moin lé tro tar, sé èk ou mi vé lové. Mèrsi azot, mèrsi tout le moun. Ankor la, isi mèm, a Bassin Labou, avèk Ayden, avèk nou, in, apré sèt shanson an live ke nou la fé la. Sé pétèt pa lorijinal, mé kan mèm, in, sa reflèt in ti pé sak ou pé fèr, sak ou voi, in, sak ou na de vokal. Tout bann shanson lé tiré de riddim, oubien sinon de riddim, oubien sinon ke sé vréman de la vré mizik ke ou fabrik ? Sé de la vré mizik ke nou fabrik, voilà. Pa piké su internet ou koi ke se soi, in. Non, non, absoliman pa. Ou na in beatmaker konmsa ki fabrik out mizik ? Néna in beatmaker, sé, bin, nou apèl ali Morisien. In ? Nou apèl ali Morisien, big up Morisien. Big up Morisien, la, parske sé li ki, donk, i fé tout bann son. Sé li ki fé tout. Dakor. Li fé le son avan, apré sé ou ki shant avan, oubien sé ou ki shant épi li fé le son apré ? I dépan, i dépan le move ke nou lé dedan, mé défoi li fé l'instru, mi poz dési, é défoi sé l'invers. Mi na le bann parol, li di, mé té, bin, ti son, ti l'instru la, i pas la dsi. Bin, voilà, lé parti. Ah, ouais, ouais. É ou pran du tan pou ékrir, oubien sinon ou lé du janr trè rapid, ou, i lèv le matin, le soir la fini, oubien i dor le soir, le matin la fini ? kan i komans, i fini. I fini. Ouais. I dor pa, i manz pa, i machin pa, si i fini pa. Non. Ouais, ouais, ouais. Kan moin, kan mi komans in afèr, fo mi fini tout suit, sinon sa mi lé agasé. Ah bon, ah bon, dakor, dakor. É ou lé pa konm lé pint ki retoush lé tablo a shak foi avan le vèrnisaz, koi. Donk, kan la fini, la fini, i mèt prop, la fini, hein, i revien pi dési. I revien pi dési, basta. I koriz pa rien. Mé si, par égzanp, ou mont in ti kou a kèlkin, la, la pèrsone ki lé laba an de vèr vètu é ki nou di, ki te di, hein, ba ouais, mé sa lé pa bon, èske ou èmré in ti pé shanzé ? Non, ou shanz pa, koi. Si lé pa bon, lé pa bon. Si lé pa bon, fo dir. Amwin kan lé pa bon, mi éséy trouv in ot trik pou aranzé, ouais. Mé kan lé pa bon, lé pa bon. Ah ouais, ouais. Ben, mèm mon beatmaker, hein, Mauricien, kan li di amoin, eh, Ayden, sa lé pa bon, tir sa, tir parol la, sa lé pa bon ditou sa. Mé nou la komans, nou la éséy trouv dot parol, trouv ot shoz. Apré, le son i pas krèm. Ah ouais, ouais. Ou ékri zénéralman ousa, shé ou, oubien avèk an studio dirèkteman ? Mi ékri partou. Partou ? Partou. Ah ouais. Ousa linspirasion la pasé, mi ékri. Aktièlman, ou lé plis inspiré par koi, la, aktièlman ? Ben, konm mi di, apré troi morso, i fodré in katrièm, mé se katrièm-la, ou lé plis inspiré par kèl sujé ? Ben, mi éséy inspir amoin dé shoz de la vi de tou lé zour, an fèt. Ouais, ouais. Dan mon bann shanson, mi éséy rakont dé zistoir. Ouais. Pou voir, ben, ou koné, néna demoun, i fo rakont dé zistoir. Mi fé pa in shanson pou dir mi fé in shanson. Fo bien in véki dèrièr sa. Ouais, ouais. Mi éséy touzour fé pas in mésaz dèrièr mon bann shanson. Ah, dakor, dakor, dakor. Ou lé in ti pé konm Bob Marley ki la voulu o dépar fé pas dé mésaz dan sé shanson, é sé shanson la travèrs le monn, lé zoséan, é pou èt zordi sak i lé, le reggae, hein. Sé sa. Sé pou sa ke ou lé reggaeman, ou yèm le reggae osi. Mi ador le reggae. Hein ? Sa sé mon dada, on va dir. Ah ouais, ouais. É dan lavenir, lavenir prosh ou mèm in ti pé pli loin, ou pans koi, la ? Dan lavenir, la, mi sa travay si in son i fé bouzé in pé tout le monn. Ouais, ouais. In son anbians. É voilà, nou va éséy fé sak i pé. Ouais, ouais, dakor. An tou ka, mèrsi bokou, mèrsi bokou d'avoir été la avèk nou dan sèt émision zordi. Mèrsi azot sirtou pou l'invitasion. Hein, on a des artistes qui commencent à déposer leur truc sur le plateau, même si on est en pleine interview. C'est pas grave, de toute façon, lé pa la avèk nou, hein. Mais c'est pas grave, hein. An malgash, on dit ça, ti bann lil, hein, on s'en fout un petit peu. C'est pas grave. Nou sa ékout tout de suite tout clip la, hein, le clip de cette chanson-là, Si ou yèm amoin. Un clip qui a été fait par qui ? Par Gavrama Création. Gavrama Création. É ben, mi pas in ti big up. Big up azot, ben, big up Florent sirtou. Ouais. Le producteur, le vidéaste, é voilà. Et le clip est sorti il y a combien de temps de cela ? Le clip lé sorti le mercredi ki vien de pasé la, na dé zour de sa. Ah, d'accord, d'accord, il y a quelque temps de cela, voilà, parce que bon, l'émission a été tournée un petit peu en avance, et vous avez dû deviner, bien sûr, hein. En tout cas, merci, Ayden. Y a pas de souci, mèrsi Kanal Austral sirtou pou l'invitasion. Un petit remerciement à telle ou telle personne qui... Ben, moin, mi di zis, ben, mèrsi, mèrsi momon, papa. Sé san zot, mi lé pa la. Mèrsi Mauricien, mèrsi Gavrama Création é Laurent Cunier Production osi. É big up azot, hein, big up azot tout. D'accord, alors. Merci beaucoup. Merci à vous. Hein, merci, ou lé pa loin, hein, on reviendra pour nous voir pour le quatrième son, le prochain son, d'accord ? Y a pas de souci. Hein, merci beaucoup, hein, Ayden qui était avec nous aujourd'hui. Nou fini cette émission-là avec ce clip qui appelle Si ou yèm amoin. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions, toujours Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Allô, ça va ? T'étais où hier soir ? J'étais avec Georges. Ah bon ? C'est pas ce que tu crois, bébé. Ça y est, j'en ai marre de toi, toi et moi, c'est fini. Mintnan li la pran mon plas, mi gard aou fé ton vi, mé bon mi fé avèk. Moin pa kalkil aou, moin pa zap aou, la rou la tourné, tourné. Oui, avèk ou moin la dékoné, mi regrèt sa tou lé zour, mi tousèl fas a moin mèm. Dan tout sa le mal sé moin, sé moin. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Moin pa anvi pèrd aou, sé ou é moin épi basta. Si ou yèm amoin, mi vé ke ou revien. Moin pa anvi pèrd aou, sé pa moin lé tro tar, sé èk ou mi vé lové. Le karma la fé son travay, dopi nout relasion mon tèt i travay. travay. Nou koné kosa nou pèrd, mé zamé sak nou gingn. Dan mon vi touzour été aou mèm. Tout bann souvenir sé èk moin mèm. Mi koné ke ton kèr i bat pou moin. Dan mon vi lavé rienk aou mèm.